Bienveni pou swiv enn lot program News Extra. Ozordi dan program, nou pou ena trwa size. Ena DRMD avek so bann partner ki donn enn kontrandi lor sitiasion sibstans inkoni ki pe afekte plizier landrwa, sirtou lekol. Nou pou osi war reprezantan Minister Lasante ki koz lor defi e sikse program vaksinasion, sa dan kad lasemenn vaksinasion. E nou pou osi konn plis lor enn proze pilot Amitié Praslin pou kontrol mous melon. Manm piblik ki kapav kontakte nimero 133 si zot ena okenn linformasion lor sa sibstans inkoni ki pe afekte plizier landrwa, sirtou lekol. E manm piblik ki osi kapav kontakte nimero 999 dan ka dirzans, touzour relie avek sa sitiasion sibstans inkoni. Se DRMD avek so bann partner ki ti donn sa linformasion dan enn konferans lapres pou zot met azour sitiasion sa sibstans inkoni dan pei. Sa semenn, tou bann alert nou'nn investigate, and from there nou kapav determine ki ena sertin ki similer, me selman i mank sertin kriter when it comes to ki kalite sintom dimoun pe gagne e ki kalite loder ki zot pe dekrir. Me nou anvi reasir tou dimoun ki nou, lor nou kote, koman sa lorganizasion ki mandate pou koordinasion nasional, nou pe reste an kontak avek tou nou bann partners pou fer sir ki zot ena tou bann resours neseser e tou sistem ki nou pe met an plas pe fonksione. E la kot mo pou vinn enn tigit lor sa issue of alert, kwa ki nou klasifie koman enn alert. Alert, basically, i either bann dimoun pe gagn sintom ki ena loder, ouswa zot pa pe santi nanye, me selman zot pe gagn sa bann sintom ki Lasante ava donn detay lor sa bann sintom. Akoz ki arive, nou remarke pou dir nou pe deploy enn ta resours pou al investigate sertin sitiasion ki napa okenn relasion avek sa ki nou pe deal avek right now. Dan enn sa bann linstan kot nou gagn enn sa bann alert pou investigation, nou realize pou dir, following, ler nou fer survey landrwa antie, nou dekouver sours sa problem ki sete sinpleman enn lapintir gate ki ti andan, dan enn room ferme avek aircon. E nou ti kapav konstate ki ti ena tou le kat lazans ki la ansam avek nou, lor sinn, ek anviron enn tipe plis ki enn kinzenn dimoun. So, enn sinp lapintir gate dan enn room ferme, ki dimoun i call lapolis, i dir kouma zot inn santi enn loder, e ena dimoun ki out of panic, kouma inn gagn sa loder, zot inn koumans montre sertin sintom respiratwar, ki sinpleman bann panic attack, ki tou sa zofisie inn ariv lor sinn, zis pou nou handle enn lapintir gate. So, that's why nou anvi ankor pou nou ranforsi avek piblik ki ena bann issue ki ena pou fer avek waste management dan zot bann landrwa kot zot ete, bann landrwa ferme, ki kalite stokaz ki zot fer, ki finalman pa tou ti loder ki zot gagne, zot pou taye, zot pou call, ki nou, nou bizin deploy sitan kantite resours pou nou kapav sey gete vreman kwa ki pe arive. Ena bann sertin aksion ki nou kapav pran lor noumem, unless vreman i andeor nou kontrol, la ki bann lotorite i devret gagn alerte. E lor kote sistem ki ena an plas, ena sa bann nimero ki nou pe kontinielman remind piblik pou pran kontak avek, si an ka zot ena okenn kiksoz pou zot raporte, e la kot i dekoul dan nou sistem, kot pou nou deploy, pou nou investigate. Ziska ler nou pankor kapav met enn closure lor sa bann sitiasion ki ti pe arive pandan sa dernie de semenn, tou bann first responding agencies ek bann lezot lorganizasion ki pe travay ladan pou reste on full alert and standby. Kantite pasian ki'nn raporte pou swin e 447. E dernie linsidan ki nou'nn gagne, ti kot lekol internasional, International School, e ti le 22, savedir lindi, e nou'nn gagn 27 ka ki'nn raporte. Ena nef ka, bann teachers avek bann etidian ki ti gagn transfer kot lopital Sesel, dan casualty, e zot ti gagn vwar, e ti gagn desarze, gagn trete e desarze. E nou ti gagn inpe plis zot, nou ti vwar zot isi, kot lekol mem. Nou ti set up enn klinik pou nou kapav fer enn triaz. Apre, pou bann ki bizin swin, donn zot swin, obzerv zot, apre desarz zot, apre ki zot inn bien. So, laplipar bann sintom ki nou'nn rekorde, sa dernie linsidan, ki ti lindi, iritasion lapo. Laplipar sa bann zanfan e teachers ti vinn avek sa. Ti ena ki'nn raporte osi, ti ena enn, zot apel enn sofman dan lagorz, ki zot pa ti konfortab avek, e zot ti bizin demann lasistans, swin. Apre, ti ena de ou trwa ki'nn raport avek soulezon, avek vomisman osi. Nou gagn enn ou de pasian, dimoun ki'nn raport difikilte espire. Laplipar ti iritasion lapo. E osi zot ti raporte ki zot ti santi enn loder, enn loder for. E ti tranzit, kouma ti vitman, sa loder ti ale. Lot kote sintom, e si ena plis ki trwa dimoun ki koumans santi ena sintom e zot inn dan mem lanvironnman, e sa nou'nn deside ki inportan pou zot raporte. E bann sintom ki nou konsidere ki inportan, e respirasion, se bann sintom respiratwar, savedir santi ki chest i sere, lestoma i sere, pe touse, pe gagn sansasion parey nou dir asma, e si ou lapo, i ena iritasion lapo, e oubien ou war enn rash ki pe devlope lor ou. So nou pe dir, si ena plis ki trwa dimoun ki raport ek sa bann sintom, then nou call pou enn alert. Si i pli ba ki trwa, then raport kot, e kapav transfer, amenn sa bann dimoun kot enn fasilite lasante. Kot dan lavil, nou ena English River ki, Larivier Anglez ki ouver, ki pare pou resevwar okenn dimoun ki santi sa loder e si devlop sintom, e pa anba trwa. Si pli o ki trwa, then nou kapav call 151. E osi ena nimero ki zot inn gagn done, 133. Si, parey nou dir, si mem ena enn dimoun ki santi loder, gagn reaksion, li bizin sorti dan sa lanvironnman. Si ou dan enn lasam, ou sorti dan sa lasam. E si ou deor, ou sorti ki bor ou ete, ou al dan enn landrwa ki bor napa sa loder. Sa premie kiksoz ki ou bizin fer. Deziem kiksoz, si pe afekte ou sistem respiratwar, ou ena delo available, ou kapav lav ou figir, e mouy enn serviet, oubien si ou napa enn serviet dispozision, ou kapav servi enn linz, ou mouye, ou met otour ou figir, sirtou ou nene ek ou labous. Me fer sir ou still kapav espire. Si ou ena okenn iritasion lapo, ou monitor. Si ou ena sitiasion ki ou figir anfle, la ou bizin, figir anfle, lalev anfle, ou pe gagn bann rash ki pe devlop rapidman, la ou kapav call lasistans, pa kouma enn insidan ki ena kemikal ou gaz, sa ki expoze avek sa ki nou pe dir, me ou call lasistans, e si mem ou ena transportasion, ou kapav al fer enn dimoun ed ou pou al deswit kot enn fasilite. E mo krwar piblik la deor, i devret pa panik. Pa bizin res dan enn mod panik e pa bizin ekout ninport kwa. Akoz pa ena dimoun ki pe ekout ninport kwa ki pe gagn dir, sa isi, sa laba. Rod linformasion avek landrwa apropriye. Ler nou fer bann press conference, nou donn zot tou bann linformasion. E lapolis, nou pa pe kasiet nanye, apar ki nou lanket, nou pa kapav sirman vinn an piblik avek. Me ena sertin travay ki pe gagn fer pou nou debout dekouver kwa ki pe arive, lekel ki responsab, si ena laspe kriminalite ladan, akoz zot pe target lekol, akoz zot pe target tou bann landrwa ki enn tipe anferme. Sa bann kiksoz ki nou pe fer. Li pa ve dir ki nou pe zis les lebra tonbe, non. Nou lor alert, e nou la pou nou protez dimoun, pou nou anpese ki dimoun i gagn kriminalize. Me par kont, fodre dimoun i veye ki ler zot call nou pou dir ki nou ena enn false alarm, ler nou mobiliz resours, pa deryer kapav ena lezot krim ki arive. Zot pou vwar ki souvandfwa nou pa pou vinn avek tou nou dimoun, me avek sertin, pou nou bizin kit backup. Si ena sitiasion dan bann lezot landrwa, akoz dimoun i kapav, kriminel i kapav anvoy ou dan enn landrwa, apre par deryer ou ledo li kase, li vole. E sa nou pe fer sir lor la. Me mo ti a kontan dir avek piblik, reste lor alert. Linformasion zot ena, telefonn 133, e nou, nou pou gagne, nou a fer travay lor la. Okenn sitiasion, parey nou dir, call 999, e lapolis ava fer avek bann stakeholders, nou ena SFRSA, DRMD, avek lasante, nou ava asiste zot. Deziem lamannman konstitision fer provizion ki lapolis i kapab demann lafors militer led. Eski sa i enn posibilite, if it so happens ki sitiasion parey ti ete 2 a 3 semenn pase, i retourn parey? Moman apropriye, si fodre nou tap laport militer, nou pou fer li. Ok? Me selman nou ena resours. E si sitiasion i vinn, i deteryore, kot nou santi pou dir pe debord nou, sirman nou pou bizin tap laport, akoz sa i reste ouver. Nou ena bon lantant travay avek militer, nou toultan welcome. Moman apropriye, sirman, nou ava fer leneseser. Me selman pou lemoman la, parey mo dir, dimoun pa bizin panik, pa bizin per. Nou ena zofisie ki pe patroule dan kominote, ok, mem lizour. Nou ena dimoun ki pe patroule, e aswar ositou, ninport ki insidan, otan ki posib, nou atenn. E sa sitiasion ki la, li pa pou fer nou, dan okenn fason, bes nou gard. Li pa pou zame fer nou per, li pa pou fer nou ferm okenn kordgard, nou pa pou zame ferm police headquarters, non, nou pa pou fer. Okontrer, sa i pe fer nou vinn pli vizilan, pli anvi, sa eagerness la, pou nou rode kwa ki pe arive. Si ena dimoun ki responsab, li pou gagn amenn devan lazistis, sirman, lazistis pou bizin fer son par. Me wi, moman apropriye, wi. Si fodre nou tap laport militer, nou pou fer li. Lor nou kote, Fire Service toultan reste lor alert, parey toultan. Me selman enn kiksoz ki nou bizin pran kont, ki manm piblik bizin pran kont, ena enn mo ki'nn sorti avek tou bann partner, panik. Kwa ki kre panik, se atraver bann move fason ki nou sorti dan enn landrwa. E ki mo pe dir la, globalman, se ki tou lorganizasion bizin prepar li avek son plan evakiasion, ki manier nou fer li, e ki manier sa mesaz i gagn pase pandan ki ena enn linsidan ki pe arive. So, li inportan pou nou take up sa seryezman, akoz atraver panik, nou kapav run dan diferan kalite linstans ki nou kapav gagn diferan injury ki azoute avek sa. Sirtou letan ou anferme dan building, swa ki o, swa ki anler, kot dimoun kapav per, tak, mans taye, e sa i kre plis konfizion e panik, kot nou kapav kre danze pou lezot dimoun. So, nou, ki nou pe demande nou, se ki tou lorganizasion i met son plan evakiasion an plas e ki i regarde bien mem ki manier i fit pou sa linsidan ki nou pe fer fas avek. Sinpleman pou nou kapav, once ki enn linsidan i arive, nou pas sa mesaz klerman avek nou bann staff e ki manier prosedir gagn fer pou nou kapav sorti enn landrwa pou nou ariv dan enn landrwa ki safe. E letan nou dir enn landrwa ki safe, setadir se ki kot divan pe vante, nou pas par lao sa linsidan kot napa loder. E si nou desann pli ba, nou pou kontinyelman gagn afekte akoz petet i desann avek. So, letan nou evakie, nou bizin konn bien enn fason ki nou determine, paviyon, enn windsock, bann soz koumsa ki nou an plas andeor sa building kot nou ete, ki diriz nou lor ki manier divan pe ale, nou kapav evakie e pas par lao divan kot nou pa gagn afekte. Minister Lasante pe servi vaksin pou protez popilasion kont 15 maladi. Sa i larouzol, tetanos, larouzol alman, pou nom zis trwa. Zot ti donn sa linformasion dan enn konferans lapres pou mark lasemenn vaksinasion. Pandan tou sa lane ki depi ler nou'nn introdwir vaksin ziska la, se ki nou'nn arive nepli ena smallpox, ni Sesel, ni mondial. Sa inn arive akoz nou program vaksinasion, nou'nn about kouver tou dimoun, e tou dimoun inn kouver, e ou nepli war sa viris, e nou nepli donn sa vaksin, ni Sesel, ni mondial osi. E ou vwar ki sa i vreman enn gro sikse pou nou, Sesel, e pou lemonn antie, pou dir nou'nn about eliminn enn maladi ki ti pe pran kontrol lavi dimoun toulezour, kot zot pa ti pe kapav viv bien, kot nou ti pe ena bonpe konplikasion, e mem ena ki ti pe mor akoz sa maladi. E la, ozordi, nou pa pe vwar smallpox. Si ou pou demann dimoun kisisa smallpox, zot pa pou kone. Nou nouvo zenerasion la pa pou kone kisisa smallpox, akoz smallpox inn fini gagn elimine. E sa ti arive an 1980, nou ti arive eliminn smallpox. Depi avan 2015, ti ena zefor dan laboratwar pou nou koumans teste larouzol, e zot ti pe fer li, me selman pa ti lor enn o lanpler. Me apre komansman 2015, ti ena enn group konsiltan sorti WHO, nou ti gagn sipor avek zot. Zot ti vinn Sesel pou kapav assess kapabilite laboratwar, pou gete si nou ena sa kapasite pou nou kapav teste larouzol ek larouzol alman lokalman. E apartir sa rapor, sa assessment ki nou ti gagne, zot ti war ki nou kapav fer li. Apre sa, zot inn donn nou formasion, zot ti vini sorti deor, bann staff sorti Sid Afrik, kot nou lab referans, ki nou avoy nou bann santiyon disan e tou. Zot ti vini, zot ti vinn donn nou formasion. E sa formasion ti lor teste larouzol ek larouzol alman an servan disan pou detekte bann antikor dan disan. E apre sa formasion, zot ti kontign donn nou sipor pou nou kapav set up noumem nou lab, rod nou bann reagents, rod nou bann kiksoz ki nou bizin dan laboratwar. E apartir sa, komansman 2016, nou laboratwar ti ofisielman kapav koumans teste larouzol ek larouzol alman. 2023, nou ti ena sanzman dan nou program, lor kote sa vaksin ki nou ti done, ki tou dimoun i konn li, vaksin tetanos, ki bann adilt ti pran, par exanp, zot gagn enn koupe, zot kapav al lor klinik, zot ti kapav pran. E nou ti donn osi bann madam ansint, nou ti donn osi bann marmay ki ti dan segonder, S3. Prezan, li, nou nepli donn sa tetanos tousel, li vinn kouma enn konbinasion kot nou donn li difteri, tetanos. Sa i akoz globalman, nou vwar pou dir i ena pei, i ena outbreaks of difteri dan bann pei. I ena defwa se ki nou kote program vaksinasion, nou vreman sansib lor sa kote globalman pou kone kwa ki pe pase. Nou vreman on the tiptoe pou nou kone, pou dir, be, tel landrwa i ena difteri, tel landrwa i ena outbreaks. Li inportan pou nou fer sir ki nou pe protez lapopilasion, mem si ena defwa pa tou dimoun ki pe gagn sa bann mesaz letan i ena enn outbreaks dan bann pei. E nou, nou vwar ti ena bann outbreaks dan bann pei, mem Madagaskar ti ena. E samem sa ki ou vwar nou ti lans sa inisiativ ki letan bann marmay ti pe al zwe dezil, nou ti fer sir ki nou ti, bann marmay, letan pou ale protez zot, donn zot zot vaksin. E osi, a laporte piblik, nou donn zot, e osi mem mondialman, sa vaksin ki ena tetanos tousel, biento, li pou nepli available lor market mondial, savedir pou nepli napa, li pou nepli ena, li pou ena zis sa enn ki ena sa konbinasion tetanos difteri, e nou, vi ki biento mondial li pou napa, so nou sanz lor sa enn ki ena sa konbinasion. E osi, Desam, nou ti introdwir vaksin hepatitis B pou bann baba ki fek ne. Sa vaksin, li pa enn nouvo vaksin Sesel, li enn vaksin ki la dan nou program vaksinasion pou enn bon pe letan. E nou ti pe donn li a laz 3 mwa. Me parey mo dir, nou fer sir nou pe gete kwa ki pe pase, ki fer nou prezan, nou sanz nou program vaksinasion. E ler nou pe gete, tou pandan sa bann letan ki hepatitis B inn gagn introdwir, inn ena pei ki inn ena baba ki ne avek hepatitis B, me nou Sesel, nou pa ti ankor ena. Me resaman, de trwa lane pase, nou ena bann baba ki ne avek hepatitis B, ki dir ou pou dir, be la, ou pou bizin fer enn fason pou ki ou kapav kouver sa bann marmay from nesans ziska 3 mwa. Savedir, from nesans ziska 3 mwa, zot ti napa enn kouvertir la, ou prezan ou bizin fer fason kouver zot. Samem sa ki ou vwar nou bouz, nou fer sir ki nou introdwir enn vaksin ki kouma baba i ne, within 24 er tan, i gagn son vaksin. Me par exanp, bann baba ki pe ena konplikasion, ki pe ena sertin problem, dokter bizin stabiliz baba avan ki gagn son vaksin. E mem nou ena bann kriter ki nou bizin met ater avan ki baba i gagn vaksin, si sa baba ena okenn konplikasion, nou fer sir. Me osi, petet, sa moman la, i ti a bon ki mo fer sorti sa ti pwin, lor kote bann baba ki petet lor media sosial ou vwar kot i ena pe dir, sa linsidan ki ti arive Desam, ki bann baba ki pe mor avek vaksin. E i interesan, napa enn sa bann baba ki'nn gagn vaksin. Sa bann baba, zot ti ena zot konplikasion, e dokter ti pe fer zot parkour pou swiv zot, e malere ki petet letan vaksin gagn introdwir, e sa bann baba inn ariv sa bann linsidan ki li, i malere. Ki prezan, letan inn ariv sa de kiksoz ansam, ki ena defwa dimoun pa pe konn linformasion ki pe pase, ki prezan zot asosie sa vaksin avek lamor, me selman zis pou fer konnen, pou fer sorti, pou dir napa okenn sa bann baba ki ti'nn pran vaksin. E tou nou bann baba ki'nn pran vaksin, la, depi ler nou introdwir ziska la, napa okenn baba ki'nn gagn okenn problem avek sa hepatitis B. E mo pe ankouraz bann paran laba deor ki pe met pare pou gagn nesans, ki pou gagn pare pou gagn baba, pou pran zot, donn lezot baba pran sa hepatitis B. I enn vaksin ki safe, inn gagn prouve i safe e i pa pou fer nanye zot baba. Pou sa lannen, zis enn ti bref, mo pa pou al an detay lor la, nou anvi introdwir vaksin HPV avek bann garson ki biento nou pou al fer. Sa, biento bann lezot detay pou gagn donnen. Nou pe donn bann fi dan lepase, nou donnen, i fer 10 an depi ler nou pe donn bann fi, e la biento nou pou donn bann garson. E osi, biento dan nou program vaksinasion, nou ena enn vaksin ki nou ti pe donnen 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa. E nou ti pe donn sa gout polio. E li osi biento, i pou vinn enn konbinasion kot li pou nepli ena sa gout polio. E sa bann baba ki gagn piki 4 mwa, kot li gagn sa piki separe ki nou dir li IPV, ki kont polio, zot pou gagn li an konbinasion avek sa piki ki zot pe gagne 3 mwa. Savedir biento sa gout polio ki nou ti ena dan program vaksinasion, li pou gagn sorti. Bann zofisie extansion lagrikiltir Pralin pe fer enn proze pilot lor set laferm Amitie, sa pou zot kapav kontrol mous melon. E sa proze pilot, se pou edik zot dan fason ki zot kapav servi bann metod natirel olie pestisid lor zot laferm. Nou anvi fer enn program kot nou fer alternativ pou nou kontrol pes lor laferm, dan plas touzour pou nou retourn lor pestisid. Alor, pou sa lannen, kouma lobzektif pou nou bann zofisie extension, zot ena sa manda pou zot travay ek enn group fermie, e nou swazir Amitie, akoz Amitie i enn tipe pli pros avek nou sant, kot sant lagrikiltir. Alor, li boukou pli fasil pou zot ale, pou zot kapav fer sa program marse, kot nou pou pe travay avek omwin set fermie. Lor enn ti proze, nou pe dir, kouma enn pe proze pilot, kot nou pou travay ek zot pou nou fer sanitasion lor laferm pou kontrol mous melon. E petet ou pou demann mwa kisisa sanitasion. So, sanitasion, i enn metod kontrol, kot nou kit nou laferm prop, kot nou anmas bann fri ki'nn pike, nou pa kit zot ater, e nou tir bann landrwa kot bann pes ordinerman i kasiet. Pou ler nou fer sa, nou pe disturb zot, ki zot pa santi zot konfortab pou zot kapav reprodwir. E par exanp, ler nou pou koz lor mous melon, mous melon i enn mous ki son life cycle i ena enn part ki antre dan enn fri, akoz sa mous i ponn dan sa fri so dizef ki devlope pou vinn enn larva. E sa larva ki manz nou bann fri, ki ordinerman nou war nou bann fri vinn zonn, samem ki fer li unmarketable, ki nou pa kapav servi. So, pandan ki sa zinsek i ladan, sa larva i ladan, mem si ou pe aplik pestisid dan ou laferm, pou kontrol li, li pa pou fer nanye, akoz kemikal pa pe ariv kot li. Alor, li pa neseser. Me ki ou kapav fer, akoz dan enn safri pike, nou pou ena nou minimem 50 nouvo mous ki kapav gagne evantielman letan li konplet son cycle ki nou pou gagne. Alor, si ou pran sa bann mous safri ki'nn pike, ou anmase, ou met dan enn plastik, oubien ou anter li dan enn depth pli ba ki 50 santimet, akoz pou nou evite ki sa, ler li fini son cycle, akoz li vinn enn pupa ki ordinerman enn lot cycle, li kontign dan later, nou pa anvi ki li kapav sorti dan sa later pou li revinn sa mous. So, si nou anter li deep enough dan later, dan fon dan later, li pou evite ki li kapav kontign son cycle. Me osi nou kapav met li dan plastik anmare, anmem ki sa bann larva i noye dan sa delo ki zot pa kapav kontign sa life cycle. So, sanitasion, i enn sa bout ki, si ou evite, ou pa kit sa fri ki'nn pike ater, otomatikman ou pe tir 50 mous. Akoz ziska ki le, si ou ena ou 10 fri ki'nn pike, otomatikman ou pou ena apepre 500 nouvo mous dan lespas 27 zour. Akoz sa, i sa dirasion apepre sa life cycle sa mous. Be, tou le 27 zour, ou pou ena ankor 500 mous, 500 mous pou al pik ankor sakenn enn fri, be, nou kapav kone pou dir ki manier pou arive. So, nou bi se ki nou anvi edik nou fermie lor la, pou zot kapav osi sey practice sa. Mo osi sey demann mo bann fermie ki zot kone lor sa mous melon, pou mo etabli ki kantite zot kone lor life cycle enn mous melon, akoz si nou konn nou lennmi, nou kone mie nou pou atak li. So, si zot kone ki life cycle sa mous melon, kot zot napa sa knowledge, nou pou donn zot, ki prezan zot a konpran akoz mo pe dir zot, be, li pa fer sans pou ou spray lor laferm. Si sa mous reste dan lapay, akoz ou vinn spray dan ou bann fri, dan ou crop konkonm la ki ou pe plante, li pa fer sans. Ou pe zis gaspiy kemikal, ou pe expoz ou lekor avek kemikal, e nou ki pe manz sa fri, then nou pe manz kemikal. So, nou bizin ena enn lot fason panse pou nou evite servi sa bann kemikal zis pou rezon nou anvi servi li, me anou edike letan nou pe servi bann kemikal. Akoz parey mous melon, dan lasaler, zot pa la lor zot laferm, zot dan laferm, zot reste lor bann bor dan nou laferm, kot bann lonbraz, zot al kasiet laba. Mous melon ki nou ti pe met sa bann latrap la, wi, latrap rouz, pa zonn. Non, wi. Non, mous melon, sa bann ti, i ena bann latrap zonn, kot nou met hormon ladan ki atrakte bann mal ladan. Wi. Ki pa zot ki ti lor tomat, en? Non, tomat nou ena enn lot ankor. Sa enn lot tomat, i apel Tuta absoluta. Wi, ok. So, li osi dan nou demars la, mem si nou dir nou pe travay lor mous melon, li pa ve dir ki nou pou ignor sa bann lezot pes. Sa bann lezot pes osi, otan ki nou kapav, nou pou bizin fer enn fason pou nou kontrol zot. Lot fason, akoz sanitasion i lakle dan tou sa ki nou pou fer. Mem si nou bizin parfwa servi enpe kemikal, sanitasion, kit prop otour nou laferm, i lakle. Akoz nou pa anvi kit enn landrwa pou sa bann pes reste. Savedir pou tou, Tuta absoluta, mous melon, whatever bann lezot pes ki atak bann fri, fodre enn lakle pou get rid of zot, se anter zot, anter sa bann fri ki infeste, ki koumsa sa larva pa gagn sans pou li kontign son sik. Non, li pa neseserman. Par exanp, mous melon, nou kone pou dir, li ena enn son bout cycle son lavi ki al dan later. So, alor, li nou bizin, nou kone pou dir, nou bizin anter li at a depth ki pa kapav remonte. Me lezot mous, sak bann diferan pes, zot ena diferan life cycle, zot ena diferan landrwa, step, kot zot bann diferan letap zot life cycle li ete. E baze lor kote letap zot life cycle li ete, ou rod sa landrwa ki pli meyer pou ou kapav kontrol zot. E toukou nou bizin opte pou sa fason ki ou pou servi mwins kemikal. Akoz letan nou pe kalkil azordi, boukou dimoun pe gagn bann maladi. Nou pa kone si eski sa ki nou pe manze, eski nou pe servi tro boukou kemikal. Bann dimoun ki pe aplik kemikal tou lazourne, nou pa pe expoz zot tro boukou. So, nou lespri se ki evantielman, si nou ena enn fason fer ki kapav evite servi kantite kemikal, anou bouz dan sa laliny. E sa i bi, main bi akoz nou pe fer sa. Pou nou diminie lakantite kemikal, nou ena bann manze ki pli safe pou nou lasante. E apre sa, nou konsian, i vinn pli bon marse osi pou fer lagrikiltir, letan ou pa bizin aplik kemikal, akoz kemikal, i pa kout bon marse osi. So, tousala, i bann bi akoz nou pe travay lor la. E apre, letan nou kalkil, parey nou Sesel, nou pe kalkil, anou prezerv nou lanvironnman. E sak fwa ou aplik pestisid, ou pe touy bann beneficial insect, bann zinsek ki ti kapav ed nou pou kontrol pes. Me akoz nou servi kemikal tou lazourne, nou kapav detrir mem mous dimiel ki ede pou li propaz, pou li pollinate nou bann plan ki pou donn nou nouvo crop, pou nou kapav gagn bann crop. Me servi kemikal tou lazourne, li pa enn kiksoz ki bon. Me parey, sa inn dan nou natir, nou abitie servi pestisid. Prezan nou krwar pou dir si napa pestisid, nou pa kapav fer. Mo pa dir nou pa servi, me nou servi li ansam avek bann lezot metod e sanitasion, e sa enn ki la. Nou'nn deza koumanse oparavan, me la, ena letan kot nou anvi remet sa zefor pou nou edik nou fermie lor la, ki evantielman nou popilasion an antie. Akoz boukou dimoun i zis demann nou, napa kemikal, napa pestisid pou sa, be, ena kiksoz ki nou ti kapav kontrole san bizin servi pestisid. So, sa i rezondet par deryer sa travay ki nou anvi fer ek fermie. So, eski pou dir ki letan ki nou pou fer sanitasion, si nou pou bizin servi pestisid, li pou enn kantite boukou mwins koumsi, boukou redwir? Si nou servi sanitasion, nou pou otomatikman servi mwins pestisid pou kontrol mous melon. Akoz, premierman, se ki, once ki mo, parey mo ti pe dir oparavan, si nou ramas sa bann fri ki'nn pike, nou tir sa lot zenerasion ki ti pou vini. E kontinielman fer sa, evantielman pou nepli ena enn next zenerasion mous. Me selman ki nou bizin fer sa, mem rezon akoz nou pe rod plizier fermie pou vinn ansam, e akoz si nou gagn plizier fermie, akoz si mwa mo pe kontrole lor mo laferm, ou next door pa pe kontrole, otomatikman, li pou sorti kot ou, pou retourn kot mwa. Alor, nou bizin travay an group, tou dimoun nou bizin tom dakor pou nou fer li anmemtan e nou angaze pou nou fer sa. Akoz li demann enpe letan tou. Akoz mo rapel, ler mo ti fer enn travay lor la oparavan, bann fermie dir, "Koukouma, mo napa dimoun pou pase toule bomatin pou al get lor mo laferm, si ena mous, si ena fri ki'nn pike." Me li enn ti travay anplis, me evantielman, avek letan, li pou diminie li, akoz ler ki ou popilasion mous i koumans diminie, ou pou ena mwins pike, savedir otomatikman, ou pa pou bizin pe pran boukou letan. Me selman ler nou get li ekonomikman, me pou mwa pran enn kemikal, enn dimoun, touleswar pou li ale al spray, pou li spray landrwa kot sa mous pa la, li pa fer sans. Ou pe gaspiy kemikal, ou pe gaspiy letan, kou ti'nn kapav fer enn lot kiksoz. E se la osi ki nou terminn nou program News Extra pou ozordi swar. Mersi pou swiv.